Nang bang si nilitong long lam nang endo na po nang itong hanchurulo. Nilitong pinigan ningi kang tungke. Ning duk alam pa ning oil alam men kerak mimi alam. Son thong la ning duk mimi ning oil mimi la pen kerak mimi. La pen rata tum sum ulo. Tribal atum isum ta. Itong schedule area pulo. Tribal tum han lok si kapijoy ninga tam lok si iklen nang po. Amanda ke Aronta tribal atum ay ge abirudhe dam turong pulo. Forest arondo laso forest aron non ke tribal atum abirudhe si dam turong. Bangka do itu nang joy dungki. Forest aron Keroni ka dulu VGR long ka forest aron si dulu. Lapen ke Uttor Borbila long ta VGR haladakta forest aron si dulu. Lapen ke railway line king along lake lata aron along si dulu lagi railway atum aron along si dulu. Bang rakhe nang sumdundi non ki sumdun ke ilitum tribe atum Garo atum Karbi atum Bolo atum Mes Kosani atum Dimasa atum Khasi atum son sinange kisum tu nanamange pulo jilangson ke lage British Army pensi labangso a forest ke dolo lapen teng pita a rong kepik pik kanjang labang big vek ni non don suri si Garo atum Karbi atum hadak wangsi nange doji wala do ta dolo ajer ding olo ke do ta non kalilo ningkan kep kre phoba ben lo gala tum ke ningkan koi dolo pusipu ne to ningkan hini ba prang ta hadak dam do kipu ge lai lo ke British Army pensi la so forest ke do la por la ke pangjok pe mi nei bola ne ni tum ga chini ke kadu eta chini keroni VGR ta British Army pensi ke dolo alata British atum si lata ganizat te kang hala so ke long heng prang do pi hala so ke habit nam pi hala so ke chai nong chelong ki bia thai pu Kelang atak saya si halas tu. Lapen ke Uttor Borbil tason hatak lo. Halas tu teng frang do pik lo. Kelang atak do pik lo. Celong cai nong di biar thai pun. British Army si selam tekang lo. Setahala Uttor Borbil bang ke la reserve forest ka phalang ho an cerai kip an ke lage mongbo sena sai si. Lapen Keronia bang ta Reserve Forest, Reserve BGR kache right chip anke Bihar Sena saisi. Apor hala tum bang bhange British Army pen apor lo peduna kupe ada bange British Army pen si hala ta reserve lo apor lo ta peduna ji Bihar Sena bongo Sena tum bhan eviction nangji kupe ada bange nili tum kupe lo nili tum APHLC ke ha 2015 na nikan si Hong Kong memorandum ta submit hala tum hangi eviction se de pe no netta ilitum akhai kapre song akela asong kapre tum ta demonstration do ulo ne di domanda do lo la eviction nahi pusi hala tum hangi eviction se ta jilang so bangke British Army forest lo ta kache raidama bangke Garo pen Karbi la bola tum hangi eviction nangi pul Lapat eviction lo. Ni tum da chuning ri eviction nangi pura. Soma tum da chuning ri. Seta soma tum chuning ri pinta council tum la tum eviction la. Anke Allah ma bangal polo. Neli tum ga chini atengke. Reserve forest ka phalang ho gaye chok chik lage ni tum da chini lo. Ni tum da chikroi dun reserve forest ka phalang ho ke henuk lage. Sita henuk pulo ante hala bongo Sena Bihar Sena tu ke cerai aku mi bu people purun tu ko people lo da Garo Karbi tu ke cerai Bolo tu ke cerai Mes Kosari tu ke cerai
di masa tum kedo latum ka cumang tum kedo latum fancy eviction nai pupia por ke puchora the tribal six schedule area tribal area pulo tribal area bang si son ke plan tu la bangel la sini tum therak me me pu pudapi ajak kong ni tum long ti dulu tribal atom han ke rai ni tum long ajak kong dulu six schedule long pulo tribal area pulo itum garo karbi cumang di masa boro kosari mes kosari lakar dua itum ta British tum ke wang podle itum ke doli British tum wang be ko bena itum do British tum le itum han ko pinchong da kali lai hui along le an itum karbi atum arona te di masa tum arona te boro tum arona te kuki tum arona te cumang tum arona te garu tum arona te aprangmen ke do arona te ke lake patta ke long tang sai sil itu marona tengke lapen halabang soal aron si halabang soal apatta si ilitum enangji pusi schedule long ke to constituent assembly debate along ta la siganing je seta itum hanang pilulo harukri sirkebra pokebra ke komaningkan jakhong pu inquiry siarni itum Assam Land Revenue Regulation Amdun Turong le eme thanga ron ke kewar kit le tipu ke itung da kai kang tim hodei pupu karbi aron tibina hodei pupu ke setan non ke servan ke pabing tung ti la pela long li phela khajona midu kirum khajona pura pupe itu midu kirum lai hui aron an dai tung kewar la non ke tipu ke itung ke karbi hodei kai kang tim nepia lam ne ta chimon pubo itu bang ke ipu abangge yumi kening ya bangge serta akama bangge itu la son kali dia la posi ni itu APHLC penge pulo jongsi nantum council government atum jongsi uttor borbil bongo sena atum phan la VGR along pen eviction claim klite la pen heronia long VGR along le pen Bihar Sena tumhan eviction claim klite la jilangson along karbi la pen garu wa anut ka preka tribal edu sita la tumhan eviction nang ni bulan itu pu atheman itum ta bangi pupu amor jak ni terak tu mimi iman do itum ta no ni terak tu mimi lo itum bangan no karbi itu pu anang sini dum dei meni athema elitum ge kacini ke jakong puta ajir ding o elang kacini dun amasi itun kacini ke pan bor I amasi lo tak ke thana bang avide amasi itun ge puansi pirthe ke la pohelu pasi ma thabom lo non thuke karpia tumta 80% bang haru ambong pen bang thongner kep thuke arona lam chini lo la se bongo sena tum a party long ke dun kam tum tesi ke ong non ke la pochi karpia tum anda chini lo lage la si non ni tuni puke la Jongsi bongo sena Bihar sena atau Hanjongsi hala VGR la British Army pen ke do avizap adim pen jongsi plum plik pulotang te la karbi tame garu tame mes kosari tame boro tame dimasa tame khasi tame la tribe atom hana naga tum han tame kuki tum han tame plum nang ni la sini tum APHLC pen ke tipu lapen la sini tum cikroinan athiman tum ta terak duki flung nangi puni udun surong lo ni metang ta terak ni alam ka terak ka terak amme ka be bang plan tu det puni ta karbi tum ta terak amme ka be plan det la pochi ni tum ge la ka flung nang ni eviction silang nang ni hata lapen akun lo ta du tulang le reserve forest arlo lo te forest village sila megente Forest village declared that no. Ako hala tung pulo. Po anaman ating piketi. Pipet-pet that lo. Po crab rui that lo. Are forest guard po anati ongge. Medyang klip itima. DFO tumanta. Pia polo. Nasa ating pipapi. Pilong bare. Non PNPC. Bang hala. Longkap pen. Lamding pen. Hojay pen. Kewang abong ali. Tung ke pon. Pon ulo. Achitim. So sige pon et lo. Laan si Amerika perang dulu pia pot lo. Aku yang si non ke baru ni tu make perang lo, pulau tem mesen lah. Ante hala, hei pergi crab rui an. Forest Department pen track kontra, korot kontra,
korot tanung ye miu gente korot ador kesu ta do yi than pet ra wan et non han timber di punon dan bi onon government timber di punon auction de non pichu de non people la claim de la si ni litum ke pukang tum ke la hel no no forest department atu home guard atum hadak do dam no garu hadake no no mai garu card di si do la tum man klung na ne o somar ka chiru engine so sema la council atum nang tum me thanga hem mi u kwa ding le ku pusi la tidu ko dom han pe pasi ka hon ka ngin so se de la ta aron ta ituma ron na si ituma birudhe se na pe claim tu la son ge ni tum nan se kroi dum di ni tum andulon do yi ni tum demonstration do wegi la so puta atheman doctor kali ar ni sieta na horjam nom ta claim nam lo so ta taksi boro tum han mes ko sari tum man klum nan yi pu dam ako hapu singhason ta kuki tum man klum nan yi pu si pulis batai ke toy pia pot lo la son ari nan tum hala utor bar bel lo hala keronia lo pulis toy ke tema ho i klum nam ye pan hada ka bongo senatu la pen bihar senatu akimi wang ulu he hada ta hala akimi ke bang bongo sena bihar senatu akimi ke bang ke pora mek ke char du de la kuki tu akimi wang ne wang ve lo ne la sa akimi wang ulu pu 1000 suri si wang lo pu nam lo no na garu pandala pu 1000 puli lo hada ta 1000 wang di pu ala ta ke wang da lo pregwan da gali la ta bitung pen itu masih ema konsekwensi pen ini tu masih ema konsekwensi duk piglo ra tu la si hadak long li ta we patta ta long ni la si alang itu nange kat nang lo boda nong dak yo nai kat nang lo alang itu ada ko pia forest ni pu ge kalang lo na forest tum ki pu la pu APHLC tum na nang dudun clip nai pu da mo ne tum ge hala BJP hala dak ki du bongo sena BJP atu mate nge ni tunge sona ninge ni tum long avi ni tunge do clip tin lo ge do clip lo ke terak me ni andam lo le na la sila solam si ni tum APHLC pen kaning je kang tum la pen ning je lo kardong